geldiniz? Çerkezköy'den. Niçin geldik? Toyota Corolla'nın kontağı arızalıydı. Evet. Çerkezköy'den müşterimiz geldi. 2014 model Corolla'sının kontağı arızalıydı. Arkadaşlar tabii güvendi. İyi de yaptı. Çünkü kontağını tamir ettik. Ve şimdi kontağımız şıkır şıkır çalışıyor. Problem neydi? Kontak şu kadar dönüp kalıyordu. Daha devamı gelmiyordu. Şimdi nasıl? Evet, gördüğünüz gibi şıkır şıkır çalışıyor. Herhangi bir kasma, sıkışma söz konusu değil. Özellikle şunu söylemek istiyorum. Biz bu kontaklara herhangi bir parça eksiltme yapmıyoruz. Kontağın arızalı bölgesine müdahale ediyoruz. Ve şıkır şıkır çalışıyor. Bakın. 2 parmağınızla rahatlıkla çevirebiliyorsunuz. Çünkü kaliteli bir işçilik, kaliteli malzeme kullanıyoruz. Ve kontağımız hazır. Arkadaş anahtar farkıyla bizi izlemeye devam edin.